eso. ¿Se la bajaron, nada? ¿Cómo? Nomás como que él no te quiere decir a ti. Ella sí me dijo que un ego y se la daba acá. ¿Ya te dijo? Que fue los discos de Silfood, dice, pero no me gusta porque una vez ya salía mal con un negro. Que no se le despegaba a mi morra y andaba acá como queriéndola bailar y todo. No está bien buena. No está bien buena, Daniela. No te eches elote. Sí, Daniela. Ya dice bien. Woo! Woohoo! That's what my classmates said.